وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته وأقربائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين، ثم إلى أرواح جميع آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا وأستاذنا وأستاذ أستاذنا ومشايخنا ولمن أحسن ومن أحب إلينا ولمن له حق علينا ومن أوصانا بالفاتحة والدعاء، ثم إلى أرواح أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدنيا والآخرة. شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد. Asrabbina dusana, èparèngana asrabbina amal bhâghussa, èpadârâ'â kobhurrâ, èpapolonga sareng para anbiya wal auliya wal ulama wa syuhada was shalihin, wa hasuna ulaika rafiqa. Dzalikal fadlu minallah wa kafa billahi alima. شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Èparèngana lanjhâng omor, è dhâlem kabâdâ'ân sehat wal afiat. Semoga èparèngana jembhâr odi'na, bhunga odi'na, bhâjjhrâ dhunnya akhèrat. Semoga èparèngana ghâmpang tekka hajat. Semoga èparèngana jhâu dhâri musibah. Semoga èparèngana barokah èlmo selain tolana. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ثم الفاتحة خصوصا إلى أرواح إمام زين الدين بن عبد العزيز المليباري وسيد أبي بكر سقاف وإمام النووي وإمام الحسني، قدس الله روحهم ونور ضريحهم وجعل الجنة مأواهم ونفعنا بعلومهم وأسرارهم وأنوارهم في الدارين. آمين. شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Jhâ' nyadâ' sabbhân ta' ollè ibâdâ ka Allah Ta'ala kalabân sujud tanpa sebab. Ta' ollè ibâdâ ka Allah Ta'ala, ta' ollè masemma' ka Allah Ta'ala kalabân sujud tanpa sebab. Samangkèn nerrangaghina tentang parkara-parkara sè abhâtallaghi sholat. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif Imam Zainuddin bin Abdul Aziz Al-Malibari, qaddasallahu ruhahu wa nawwara dharihahu wa ja'alal jannata ma'wahu wa nafa'ana bi ulumihi fid dharain. Amin. Faslun fi mubtilatis sholati, dhinèng panèka sèttong pasal, fi mubtilatis sholati, è dhâlem nerrangngaghiyâ bânnya'-bânnya' sè abhâtallaghi dâ' sholat. È dhâlem nerrangngaghina bânnya'-bânnya' sè abhâtallaghi dâ' sholat. Apaan parkara-parkara hal-hal sè membatalkan sholat? Nomer tong, tabtulus sholatu farduha wa nafluha, la shaumun wa i'tikafun bi niyyati qat'iha. Bhâtal ponapa sholat, farduha wa nafluha, Fardhona sholat, wa nafluha, bân sonnatna sholat. Baik sholat sonnat atawa sholat fardhu, bhâtal, la shaumun, bhunten pasa, mon pasa ta' bhâtal. Wa i'tikafun, bân i'tikaf, mon i'tikaf bhunten ta' bhâtal. Bhâtal bi niyati qat'iha, kalabân aniyat megghâ' sholat. Bi niyati qat'iha, kalabân aniyat megghâ' sholat. Aniyat megghâ' sholat. Ta' osa sampè' megghâ', ghân aniyat. Ambuwâ abhâjâng. Engko' ambuwâ abhâjâng. Engko' è dâlem niyat, è dâlem atèna, engko' ambuwâ abhâjâng. Ya, langsung bhâtal. Nabi sekali kita sholat, mari mentang bâri' dâteng, pa ambuwâ abhâjâng. Oh, arèya sè terros arèya. Bi niyati qat'iha wa ta'liqihi bi husuli syai'in walau muhalan adiyan. Wa ta'liqihi, polè bhâtal sholat, wa ta'liqihi, aniyat aghântongngaghi sholat. Wa ta'liqihi, bân aniyat polè aghântongngaghi, apa, megghâ' sholat. Aghântongngaghi megghâ' sholat, bi husuli syai'in, kalabân hasèlla sèttong-sèttong. Sèttong-sèttong jârèya apa saja. Kalabân hasèlla sèttong-sèttong, walau muhalan adiyan. Sanajjân sèttong-sèttong sè èghântongngaghi ghâpanèka muhalan, panèka muhal, adiyan, menurut adat, menurut kebiasaan. Walaupun engko' contona sè muhalan adiyan, contona ka su'udis sama'i, yani dâlem bina, seperti naik ke langit. Kalau fulan naik ke langit, nyebbhâr artèna, kaulâ ambuwâ abhâjâng. Nah, jârèya bhâtal, jârèya. Walaupun su'udis sama jârèya, naik ke langit jârèya, sesuatu yang muhal menurut kebiasaan. Bâdâ sè ta' biyasa, bisa ngabbher orèng bâdâ. Tapè kebiasaan adiyan muhal orèng ngabbher ka langit. Mon nga' ghi' bhuru, ghi' ta' abhâjâng, ghi' ta' abhâjâng, aniyat engko' marèn mon fulan dâteng, ambuwâ. Ya, mon terros sampè' kèng abhâjâng, ya, ta' toman dhâddhi bhâjângnga, bhâtal niyadhâ. Tapè mon umpama ghi' ta' abhâjâng, umpamana ya obâ niyadhâ, pas abhâjâng, ya enjâ' ta' masalah. Arèya sè anu è dâlem bhâjâng, parappa'na umpamana mon kan engko' bilân sè ngabâliyâ ka pondhuk, bâliyâ ka pondhuk lakon nemmo mobil kan nagghuwân karo sè ngabâliyâ. Dhâddhi nagghuwân usaha ngambâ' mobil polè. Asar la malem, dhâddhi ghi' abhâjâng masjid nagghuwân. Lah jâ' lakon timbul, ya, dâ' remma marèn mon pas bâdâ taksi, ya kan. Lah, jârèya mon pas umpamana è dâlem akal, parappa'na bhâjâng pas anu. Ya, marèn mon pas bâdâ taksi, engko' ambu abhâjâng umpamana. Ya ambu la abhâjâng, ya. Ambu. Hah? Otomatis, otomatis bhâtal. Marèn mon bâdâ taksi, engko' ambu, ambu. Jârèya ètaklik ka bhârâng sè umum jârèya. Bahkan ètaklik èghântongngaghi ka bhârâng sè muhal adiyan, muhal menurut adat. Arèya pagghun bhâtal. Contona ka su'udis sama dari dâlem. Wa adami qat'is sikkin. Bân apa? Ta' noghellâ todi'. Marèna mon todi' rè ta' èdhi', umpamana ka fulan, nah, atau ka fulan, umpamana, maka engko' ambu, ambu. Ya, otomatis langsung ambu dah, gitu. Laèn adina mon wa kharaja bil adi al aqli kal jam'i bainad diddaini fa ta'liqul qat'i bi syuhudi la yubtilu. Abhidhâ mon umpamana èghântongngaghi ka sè muhal aqli, bânnè muhal adi. Contona muhal aqli kal jam'i bainad diddaini, seperti bersatunya dua hal yang berlawanan. Kal jam'i bainad diddaini, seperti bersatunya dua hal yang berlawanan. Contona, mon potè bân celleng rèya acampo, potè bân celleng acampo, umpamana. Arèya, jârèya muhal apa? Aqli, jârèya ta' bhâtal kabhâjângnga. Arapa polana dinna' sabâb, ya, sabâb. Arapa aghântongngaghi solat ka sèttong-sèttong sè, pegghâ'ân solat ka sèttong-sèttong, jârèya mabhâtal ka solat. Polana yunafil jazma bin niyah, karana ngèlangngaghi kamanceppan è dâlem niyat. Niyat ghâ-oghâ. Gil-nènggil, oghâ-oghâ niyat, ta' mantep ongghu, ta' fokus artèna. Mon muhalan adiyan, jârèya ghi' berpengaruh ka niyat. Tarè mon muhalan akliyan, karena jârèya ta' mungkin terjadi, maka jârèya ta' apengaruh ka niyat. Artèna bâktona andi' karep nga' jârèya niyat pagghun mantep, karena jârèya ta' mungkin terjadi. Mon muhalan adiyan, karena mungkin terjadi, ghun coma ta' terjadi secara adat, secara kebiasaan. Tapi kan sakadhâng bâdâ sè lowar dâri kebiasaan, maka jârèya apa, ka niyat anu, ma ta' jesem, ma ta' mancep ka niyat. Niyatta pas dhâddhi ghâ-oghâ. Padahal è dâlem ibadah jârèya, mulai di awal sampai akhir, niyat jârèya harus mancep pagghun. Ta' nèng ghâ-oghâ. Polè, wa taraddudin fihi, bân mangmang, fihi è dâlem ail qat'i, tegessè negga' solat. Arè mangmang, ya, korang ngartè, ya. Taraddud ya maju mundur, ya. Maju mundur. Iyâ, enjâ', iyâ, enjâ', iyâ, Pak. Apa mon jhâ' Madhurâ nèka, Pak? Mon mangmang ta' makan, ta' patè, ta' patè teppa', ya. Bânnè. Bânnè. Taraddud, taraddud rèya maju mundur, akantha terrossaghi, nah, akantha iyâ, akantha buru, nah, akantha enjâ', rèya. Akantha pegghâ', akantha enjâ', akantha pegghâ', akantha enjâ'. Ghâ'-ngaghâ'. Taraddud rèya biyasana ma'na mangmang, negara mangmang. Jhâ' Madhurâ, tapè ghâ' korangan. Korang mangartè. Dru-nèdru. Iyâ, anu, jhâ' Madhurâ kan yang ta' nemmo, ta', yang belah. Bânnya' mangmang, mangmang, mangmang. Wa taraddudin bân maju mundur fihi dâlem al-qat'u. Enjâ', tè' anu, tè' pegghâ'â. Enjâ', è pegghâ'â. Ini matè, rowa perang, ini matè. È pegghâ'â, kan enjâ', è pegghâ'â, kan enjâ'. Ya, jârèya jhughân mabhâtal ka solat. Ya, karena apa? Karena niyatta ta' mancep. Niyatta ghâ-oghâ. Wa la mu'akhadzata bi waswasin qahriyyin fi sholati kal imami wa ghairihi. Wa la mu'akhadzata bân tadâ' sèksaan, maksudnya tadâ' pengaruh. Wa la mu'akhadzata bân tadâ' ngokoman. Bi waswasin qahriyyin, kalabân waswas qahriyyin sè bângsa paksaan. Kalabân waswas sè bângsa paksaan fi sholati, è dâlem solat. Kal imami, akantha imam, è dâlem imam, artinya. Kal imami, akantha imam, wa ghairihi, bân laènna imam. Dhâ' jârèya ta' pengaruh. Was-was sè kohri-kohri ko artèna la pas dâteng dâ' iyâ rowa. Bânnè kèng bi' abâ' èkanèyat, kèng la pas dâteng. Padâ bân ompamana sè ghi' bhuru ko', sè apa? Sè tinggal bâliyâ ka mondhuk lambâ'. Parappa'na bâjâng rèng jâ' ta' anu. Pas la abit pas dâteng dâ' iyâ. Udah ma marèn mon anu, la pegghâ' dâ' iyâ rowa. Dhuli bi' abâ' èpèlang dâteng polè dâ' iyâ. Lha was-was kohri, kohri. Terus? Iyâ, iyâ, bâdâ, iyâ. Jadi, bânnè mohalan biyen malah jadi. Iyâ. Iyâ, mon la bâdâ nga' jârèya ambu bhâi, buru. Maghi èterrossaghi, La pegghâ' la jârèya. Abhâjângnga polè. Tako' anu polè. Kan bisa jadi mon tako' tè. Abâ'na tako'an ka angèn, umpamana. Pernah bhâjâng, dâ' remma bâ angèn marèn, ya buwâng kok, parapa'na bhâjâng. Adâ' polè. Pegghâ' polè. Dhâddhi, engko' pas buru nyarè kennengngan sè nyaman, sè kèra ta' mamang-mang. Mon was-was bânnè niyat, na' was-wasin qahriyin ko bânnè niyat, la dâteng mendadak jârèya. Bi' abâ' usaha èbuwâng, dâteng polè jârèya. Bi' abâ' usaha èbuwâng, dâteng polè. La, jârèya kan ta' nyacat kan niyat. Jârèya mon niyat pagghun mantep, pagghun mancep, ta' ghâghâ. Kèng karo ghulâ wah dâteng-dâteng jârèya. Was-wasin qahriyin, ya la mu'akhadzah. Ta' èokom orèng artèna, ta' anu, tadâ' pengaruh artèna. Ta' madhâddhi apa ka solat. Kal iman, ya kan iman, was-was iman. Kan bâdâ lakona orèng, Pak. Neng masalah takbir, neng masalah apa, adil, wah, dâteng. Èbuwângnga dâteng polè, èbuwângnga la moro dâteng polè. La, jârèya la mu'akhadzah. Tadâ' okoman ka orèng sè ngajhi, artèna ta' rèken jârèya. Padâ bân tadâ'. Karena qahriyin, bânnè usahana abâ', bânnè karebbhâ abâ'. Lepas dâteng. Kèng karo ghun ya jârèya, ta' nèng ros-terrossaghi, usaha perrangè, usaha perrangè buwâng rèken ghâllu. Bârâng sè dâteng. Mon ana' labu, kadang padâ kèya yang buwâng. Ana' labu, ya. Iya, pada bâjâng ana' labu. Nangis. Nangis, pokoknya ya labu lah. Labu pas andi' pada bâjâng, pokoknya mereka pas sendirian nak pokoknya nangis, itu buat mana, Bang? Ya, aniyat ambu, ya. Ya, pokoknya kira-kira anak, niat, ya. Niat, pokoknya anak labu, apa? Ya, enjâ', terrossaghi, ya. Terrossaghi, ya, mon umpamana ana' labu pas niat ambu, ya, langsung pegghâ'. Ya, ambu lepasan. Arè niyat, niyat sè medhâl, bânnè dâteng dhibi', bânnè qahri, bânnè paksaan. Ini kan, iyâ lah, ghunting ana' parapa'na bhâjâng atau ya, mangsa enjâ' kan, iyâ. Parapa'na bhâjâng kan ta' alonca' kan. Ya, tapè mon ta' niyat, ta' niyat, ya, enjâ', ta' pegghâ', ta' batal. Èwan pas bâdâ niyat sakonè' umpama, ambu bhâi ya umpama. Makè pas èburungaghi, na' enjâ' burung umpama. Pagghun ta' èburungaghi, mon niyat, mon bânnè dâteng dhibi', mon dâteng dhibi' ètolak, dâteng tolak, yang dâteng, ya, qahri, jârèya nyaman. Jârèya la mu'akhadzah. Sebagaimana di dalam iman, was-was qahri di dalam iman. Ya, arè sè maksod was-was qahri jârèya sè carètana Nabi Ibrahim sè anu, sè apa? Minta buktè ka Allah Ta'ala, "Kaifa tuhyil mauta?" Ya Allah Ta'ala kan ètanya'aghi, "Awalam tu'min?" Qala la, walakin liyatma'inna qalbi. Kan bâdâ was-was dâ' Nabi Ibrahim. Bâdâ mangmang, bâdâ was-was. Ongghuwân apa enjâ' dijâgâ'âghi. Bânnè ta' parcajâ. "Awalam tu'min?" Bâ'na ta' iman, Ibrahim, dhâbuna Allah Ta'ala. Jhâ' engko' bisa maodi' orèng matè. Bhunten, bânnè kèng ta' iman. Kèng liyatma'inna qalbi, malè atè ghulâ tennang, ta' bertanya-tanya. Jadi, hai makon ngala' dârâ empa' mano'. Arba'atan minat thairi. Belli Nabi Ibrahim, ècacca, pas èpapolong sèmpa', pas. Bi' Allah Ta'ala èpakon sa-pèsa, sè è ghunong rowa, è ghunong rèya. Pas ècellop bi' Nabi Ibrahim, pas dâteng kabbhi. Yas'a. Dâteng kalabân ceppet kabbhi. Lha, jârèya, was-was qahri ya, jârèya. Sing neng-enneng ro, dâ' remma dâ' ya. Bânnè ta' parcajâ kèng karo ghun. Jhâ' pas bâdâ buktè nyata, ro kan pas sajân. Sajân, pas mon la bâdâ buktèna pas tennang pèkkèran, ta' manu molè. Pas mantep la pas. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Nahnu ahaqqu bisyakki minhu." Kita lebih pantas, lebih berhak untuk was-was, untuk mangmang, ètèmbhâng Ibrahim. Dhâddhi, was-was iman nga' jârèya, jârèya. Ma' polè kalau ghun abâ' nyamana jhâ' Kanjeng Nabi pernah bâdâ è proses jârèya. Dhâddhi, dâremma, la mu'akhadzata. Jadi, tadâ' masalah jârèya. Tèrèken padâ bân tadâ' èsapora. Wa bi fi'lin katsirin, polè solat jârèya bhâtal bi fi'lin katsirin. Ghi' bhuru kan niyat. Bhâtal ghârâ-ghârâ aniyat. Satèya bhâtal ghârâ-ghârâ kalakowan. Wa bi fi'lin katsirin yaqinan. Bân kalabân kalakowan katsirin sè bânnya'. Yaqinan, hal yakin, bânnya'an jârèya yakin, bânnè mang-mang, bânnya' apa enjâ', bânnè dâ' iyâ. Tapè yakin bahwa jârèya bânnya' kalakowan jârèya. Jârèya mabhâtal kabhâjâng. Tapè sè mabhâtal kabhâjâng jârèya kalakowan sè bânnya' mon min ghairi jinsi af'aliha. Mon dâri laènna jennessa bânnya'-bânnya' kalakowanna solat. Mon kalakowan sè bânnya' jârèya sajennis dâri kalakowan-kalakowan solat, akadâ ruku', asujud, bânnè neng-kennengnganna rowa. Makè la bânnya' lè-bâliyân arèya pagghun ta' mabhâtal. Kèng karo ghun ta' èbitong kan, kan sabbhân rèya. Ta' èbitong. Dhâddhi usaha nambâi saroka'at mon ompamana makmum. Karena mon ompamana abâ'na dhibi', ya langsung abâli ka tempat sè asal, sè seharusnya èlakonè. Mon sè min, apa, sè min ghairi jinsi af'aliha. Dâri laènna jennessa bânnya'-bânnya' kalakowanna solat. Akan ajhâlân. Ajhâlân kan bânnè kalakowanna solat. Ajhâlân, akopa', ompamana, adâ' macem-macem. Mon ompamana ya ruku' atabâ asojud ompamana, makè la lè-bâliyân. Nah, polè, arèya saratna polè. In shadara mimman alima tahrimahu. Lamon medhâl af'al, lamon medhâl kalakowan, mimman dâri orèng alima tahrimahu, sè onèng man tahrimahu, dâ' kaharamanna af'al. Dâ' kaharamanna fi'lun katsir, jârèya. Dâ' kaharamanna fi'lun katsir. Mon ta' tao, jhâ' fi'lun katsir jârèya haram. Iyâ, ta' bhâtal. Ta' tao jhâ' fi'lun katsir mabhâtal kabhâjâng. Ta' tao jhâ' mon fi'lun katsir jârèya haram. Sala haram mabhâtal kabhâjâng. Ta' tao. Iyâ ta' bhâtal. Mon ta' tao. Sè bhâtal nè mon medhâl kalakowan jârèya mimman alima tahrimahu, dâri orèng sè tao tahrimahu, dâ' kaharamanna fi'lun katsir. Au jahilahu, tapè wa lam yu'dzar. Atabâ ta' tao man hu dâ' ka tahrim, tapè wa lam yu'dzar, bân ta' èudzurraghi. Jahluhu. Wa lam yu'dzar, bân ta' èudzurraghi. Ta' èudzurraghi ko artèna ta' èsapora. Jahluhu jârèya. Budhuna ta' taona jârèya. Sè èsapora mon ghi' bhuru maso' Islam atabâ ba'idun apa? Apa? Odi' ba'idun anil ulama. Jârèya sè èsapora. Orèng ghi' ghun maso' Islam, iyâ ta' arapa, jhâ' rèng ghi' ta' tao. Atabâ makè la abit maso' Islam, tapè neng-enneng è kennengngan sè jhâu dâri ulama, jadi ta' mungkin ajhâr. Dhâddhi ta' tao. Lah, jârèya yu'dzar nyamana. Mon la rè-bân arèna la apolong bân orèng tao, pas ghi' ompamana ta' tao, jârèya lam yu'dzar, ta' èberri' udzur. Artèna ta' èsapora, pagghun bhâtal. Dhâddhi, fi'lun katsir jârèya pertama harus yakinan. Mon ta' yakinan, ta' bhâtal. Pas polè, fi'lun katsir jârèya kodhu bânnè min jinsi af'aliha, bânnè dâri jennessa solat kalakowan jârèya. Pas nomer tello', medhâl dâri orèng sè tao ka kaharamanna. Atabâ ta' tao nomer empa', tapè ta' taona ta' èudzurraghi, ta' èsapora, karena orèng jârèya la abit sè maso' Islam, atabâ orèng jârèya, apa, la orèng jârèya, apa, semma' dâri ulama, ta' jhâu. Polè hala kaunihi bila an, arè polè saraddhâ kalakowan bânnya' sè mabâtal. Hala kaunihi bila an urfan. Halè è dâlem tèngka bâdâna. È dâlem tèngka bâdâna fi'lun kasir, bila an panèka aruntut. Panèka not-anotan, panèka aruntut. Urfan, mongghu adat, è dâlem adat. Makè la kalakowan jârèya bânnya', tapè ta' ros-terrosan, ta' aruntut. Ambu, lako polè, ambu, alako polè, iyâ, iyâ. Jârèya kalakowan sè bânnya' jârèya èlakonè beruntun. Tadâ' jeda, tadâ' ella'. Marè arèya, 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 terrosan tello kalè umpamana. Lha, jârèya urfan, ya, ator, anuna, apa? Okoranna. Mon bi' urf, mon bi' urf. Mon bi' kabiyasaan èangghep bânnya', èangghep apa? Èangghep ros-terrosan, èangghep beruntun, maka jârèya beruntun. Mon bi' urf, bi' kabiyasaan setempat jârèya èangghep ta' beruntun, maka ta' beruntun. Fama ya'dina, ina, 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 fama ya'udduhul urfu kasiran kasalasi khutuwatin darrah. Apa yang dihitung oleh urf, oleh kebiasaan kasiran banyak, kasalasi khutuwatin seperti tiga apa? Tiga langkah. Darrah maka amudarat. Wa ma ya'udduhul urfu qalilan, apa yang dihitung oleh urf, oleh kebiasaan qalilan sedikit, contohnya, ka khal'il khuffi, akan mecat sandal. Mecat sandal ya bi' urf èangghep sakonè'. Maka jârèya apa? Sènga' bânnè karogunan, ya, sè sebagai contoh biasana karogun tello tèngka'an. Bânnè ghun tello tèngka'an. Contona dinna' akan mecat sandal. Mecat sandal èangghep sakonè'. Dhâddhi mon karogun parappa'na bhâjâng mecat sandal, arèya ta' mabâtal ka bhâjâng karana èangghep sakonè' menurut kabiyasaan. Ya, tapi mocot biyasa, bânnè pas mocot ajeng-ghurujeng rowa. Mon mocot ajeng-ghurujeng bi' kabiyasaan, lagghu èangghep bânnya'. Ka khal'il khuffi wa lubsis saubi, dan memakai pakaian, ngangghuy kalambhi, ngangghuy songko' umpamana. Parappa'na bhâjâng ngangghuy songko' èkaloppaè, parappa'na bhâjâng pas èkala' ngangghuy. Jârèya èangghep bi' kabiyasaan, èangghep kalakowan sakonè'. Wa ka ilqa'i nahwil qumlah. Dan seperti membuang apa? Qumlah, tomah ya, neng dina, tomah. Muang kotoh. Muang kotoh, muang apa dâ' iyâ, Pak. Jadi ya, bi' urf èangghep sakonè'. Wa ka khutwataini wa darbataini lam yadurrah, dan seperti dua langkah atau dua pukulan, nokol du kalè atau atèngka du kalè, bi' adat èangghep sakonè'. Ya, apa ngala' HP, umpamana kan sakonè', apa. Para abhâjâng terro ngatammaghi Qur'an è dâlem bhâjâng, kala' HP, buka. Ya, scroll biyasa. Kèng karo ghun mon ka'dinto marèna è budi, ghârighi' rè, ghârighi'en malolo ta' arapa. Kora rèya jhâ' noro', pa'-dâpa'an. Mon pa'-dâpa'an noro' aghuli, mon karo ghârighi' malolo, la iyâ. Scroll HP nyarè surat apa, umpamana. Makè bânnya', makè li-bâliyân èangghep sakonè'. Bâdâ Al-Qur'an nyamanan polè, kèng karo ghun malarat, mulai kembangan HP. Parappa'na bhâjâng, Pak. Nèka terro ngatammaghi Qur'an è dâlem solat, umpamana. Dhâddhi ngatammaghi, ya. Sabâ' è kalèngnga. Bakal keluar. Ta' arapa kan neng-enneng anu HP, buka, nah, pas buka Qur'an. Kan scroll kan sakonè' kan, ya. Kor pa'-dâpa'an jhâ' anu, Jhâ' aghuli malolo orèng. Bâh, dâpa'na aghuli malolo tello kalè terros-terrosan, anyama bânnya'. Iyâ kan kunci ngangghuy nomerran kan. Adâ' iyâ karo kan bisa dârèjhi malolo tanpa pa'-dâpa'. Apa polè ngangghuy sidik jari, ghâmpangan polè. Pas maca ngajhi, adâ' iyâ ngala' sajus, sembhârâng. Ilmu bâjâ. Aniyat terro ngatamaghi Al-Qur'an, ilmu sholat. Ghâbây lè-ollè, lagghu' sè ngadhep ka Allah. Pola ollè rahmat kan dâri, ya. Ta' arep, mah, mon ghun ghârighi' malolo. Dhâddhi, masalah sakonè' bânnya', okor dâri, ya, ka oraf. Mon bi' oraf, bi' kabiyasaan èangghep bânnya'-bânnya', mon bi' oraf èangghep sakonè', sakonè'. Pas polè, fi ghairi syiddatil khaufi, è dhâlem laènna sholat sangeddhâ tako'. È dhâlem laènna sholat sangeddhâ tako', karena situasi perang. Mon umpamana parappa'na abhâjâng, umpamana pas moso nyerrang, ya ta' arapa, sambi abhâjâng, sambi, ya sambi nangkès, sambi meddhâng. Ta' osa bâtallaghi bhâjâng. Jârèya bahkan makè bânnya' kalakowan jârèya ta' bâtallaghi ka sholat. Parappa'na bhâjâng, umpamana pas moso tiba-tiba dâteng. Umpamana ta' bâtallaghina bhâjâng, umpamana kèrè sakonè', umpamana. Iyâ, ta' apa bhâjâng sambi ka'-bukka', sambi arang. Enjâ', arè kan bâdâ contona dâri sahabat kan, Mbak. Sahabat rèya ajâgâ perrang, parappa'na sholat pas lèbât è bâbâna cangkemma, ta' pagghun, ta' ambu. Mon bâ'ân bânnè karo ghun aniyat mèghâ' bhâjâng langsung alonca'. Ya, tapè ta' arapa, mon nga' jârèya syiddatil khauf, mèghâ' langsung alonca', kor jâ' aniyat mèghâ' bhâjâng, alonca', jârèya ta' mabâtal ka bhâjâng. Èsapora kalakowan sè bânnya' mon è dâlem sholat syiddatil khauf, jârèya èsapora. Polè wa naflis safari, bân sholat sonnat parjhâlânan. Sholat sonnat parjhâlânan, walaupun alako kalakowan sè bânnya', jârèya èsapora. Syiddatil khauf itu khusus ka perrang. Mon, ya, pokokna sè nako', ya, sè dâlem kabâdâ'ân, ya, biyasana ka perrang, bânnè perrang, kan. Soalnya kan, kok, umpama sholat, pas tiba-tiba untuk kucing, mah, anu, apa, jadi dekat dia kalau kita. Bânnè syiddatil khauf. Anu, ya, adâ' sabbhân tako' ka orèng sè andi' paotang, ta' bisa sabâ' ka syiddatil khauf. Parappa'na bhâjâng, pas buru, apalagi bâdâ orèng sè andi' paotang, umpamana. Ajhâlân, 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 umpamana. Iyâ, iyâ, ta' maso' ka syiddatil khauf. Atau jhân sabbhân sè ghâbây conto, barang. Buru dâri paotang, atau parappa'na bâdâ è neng tana ghasob. Abâ' abhâjâng, parappa'na bâdâ è tana ghasoban. Jadi kan maksiat, abhâjâng è tana ghasob. Sè tao jâ' tana, jadi tana ghasob, parappa'na abhâjâng. Ya kan kodhu kalowar, tapè ta' bisa èanuwaghi ka syiddatil khauf. Artèna kalowar pagghun ola-ola, ajhâlân ambu, ajhâlân ambu. Tapè harus dhuli kalowar dâri tana ghasob, karena neng-enneng è tana ghasob termasuk maksiat. Bhidhâna sè èpakon terros-terrosan nèka sanapa? Ya, jadi kan tadâ' okoran, iyâ, gitu. Jadi di budi ini butuh adat, iyâ, iyâ. Adat ka adat, mon secara adat, bi' orèng èangghep ta' ros-terrosan, ya ta' ros-terrosan. Mon bi' orèng umpamana èangghep ros-terrosan orèng, gitu ya. Ros-terros. Iyâ, rassana mon ambu sakadâr akantha sakadâr tuma'nina la bânnè, ya. La bânnè ras-terrosan. Bâdâ ambu sakejjhâ', sakadâr tuma'nina. Jârèya ta' maso', insyaallah, ta', mon cangko' ta' maso' ta' ras-terrosan, gitu. Anu ka adat, burun ka adat, pagghun. Karena tadâ' conto dari apa? Dari Kanjeng Nabi. Mon fi'lil qalil dia, enak lah karena bâdâ conto di Kanjeng Nabi. Fi'lul qalil akantha yang ibu apa? Akantha mu'angkoto, akantha anu Kanjeng Nabi parappa'na sholat, anu sandal. Kanjeng Nabi parappa'na sholat ngemban Umamah. Umamah, anu, emban Kanjeng Nabi. Jadi mancing emban. Dina Kanjeng Nabi asojud, dah, èsabâ' asojud Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi cegah dari sojud, ka attas, mancingnga èkala' polè. Kompoyya èkala' pas èjâgâ, èemban polè Kanjeng Nabi. Lha, nyabâ' bân-emban jârèya, bân ngala' bân-emban jârèya. Arèya dhâbuna ulama maso' fi'lun qalil. Ya, adâddhâ, jadi ya, adâddhâ lambâ', jadi ya, èangghep fi'lun qalil. Jadi budin ya buru ka adat. Mon bi' adat èangghep ambu, ta' ros-terrosan, ya ta' ros-terrosan. Dhâddhi, kalakowan bânnya' sè mambatal ka solat, ya, mon yakin, mon bânnè jennessa solat, mon orèngnga jârèya tao jâ' haram, atabâ ta' tao, kèng ta' èsapora, pas kalakowan bânnya' jârèya beruntun, pas solat, kalakowan sè bânnya' jârèya bânnè solat syiddatil khauf atabâ naflis safar. Mon naflis safar kan ta' arapa. Sè pentèng takbirnya karo usaha madhep kiblat, marè jârèya mangkat lah. Mangkat ka arah tujuan. Mon nompa' jhârân, mon lambâ' nompa' jhârân, ya nompa' jhârân, ya mangkat lah, ya. Atau mon nompa' mobil, ya mangkat mobil dâ' emma sè ètoju. Sè pentèng è bâkto takbiratul ihram, marè madhep kiblat. Marè jârèya kan ajhâlân, ajhâlân tamaso' kalakowan sè bânnya'. Tapè mon neng naflis safar, solat sonnat, sonnat ya, bânnè wajib. Solat sonnat è dâlem parjhâlânan, jârèya èsapora. Dâri apa? Orèng rèya ma'lè ta' tercegah dâri asolat sonnat. Karena mon umpamana pas syaratda solat sonnat parjhâlânan harus padâ bân sè bânnè parjhâlânan, di-budina orèng ta' asolat sonnat. Ya, orèng lambâ' pola, orèng lèh-solèh. Mon satèya jhâlânan lagi bândhâ fardhona. Bisa èlang. Mon ghi' jhâman sahabat apa polè lambâ', ya. Ya, Kanjeng Nabi parappa'na jhâlânan, takbir, takbiratul ihram, berangkat terus. Sahabat, ya, iyâ, iyâ. Karena ibadah sè palèng ghântheng, ya, solat. Di dalam solat terdapat semua ibadah. È dâlem solat, maca Al-Qur'an bâdâ è dâlem solat. È dâlem solat, takbir bâdâ, tasbih bâdâ, tahlil la ilaha illallah bâdâ, shalawat bâdâ. Sè palèng penting polè apa? Ibadah sè palèng ghântheng, sujud è dâlem solat bâdâ. Jadi, solat mencakup semua ibadah, bâdâ kabbhi la, gitu. Palèng ghântheng, kan mangkana, mon è dâlem parjhâlânan dimudahkan, malè orèng makè parappa'na jhâlânan pagghun asolat sonnat. Sèngghâ walaupun alako kalakowan sè bânnya' è dâlem solat sonnat parjhâlânan, èsapora. Sepedaan, sepeda motoran, umpamana, sè penting takbir adhep ka kiblat, marè jârèya mangkat la sepeda. Sambi asolat. Ta' maso', dârina tamaso' wa fi ghairi siyalin nahwi hayyatin alaihi. Ètanca' olar, jârèya ta' tamaso' syiddatil khauf. Ya, alè siap sakonè', ajhâlân kèng jhâ' ros-terros, jhâ' sampè' bânnya'. Hah? Iyâ, iyâ, mon kèra tanca, iyâ, buru kan. Buru, karena apa yang boleh? Padâ bân anu, padâ bân abâ' parappa'na abhâjâng, makatèla na'-kana' ghâgghâr ka somor. Karena di ulama kan pokokna ambu abhâjâng, dhusa mon ta' ambu. Bânnè bhâjâng terrossaghi sambi akantha Sidratil Khauf. Bhâjâng èsoro ambu kaangghuy nyalamettaghi na'-kana'. Karena bhâjâng marèn ghi' bisa marèna. Mangkè la bâkto sempit ghi' bisa èkobo'. Mon na'-kana' sè ghâgghâr ka bâbâr, ta' kèra ta' bisa èkobo'. Nyabâ tarona, dhâddhi wajib ambu. Karena bâ ètanca ollè, iyâ buru. Batal bhâjâng, marèna bhâjâng ollè. Dinna' contona kantha, iyâ, tanca olar, iyâ, iyâ. Pagghun batal. Ta' tamaso' Sidratil Khauf. Tapè mon korohun anu, iyâ, dinna' Kanjeng Nabi kabilang, "Wa amara bi qatlil aswadaini." Kanjeng Nabi makon matè'è aswadaini. Aswadaini dinna' al-hayyat wal aqrab. Olar bân kala. Makè parappa'na bhâjâng, matè'è olar bân matè'è kala, jârèya ta' mabâtal ka bhâjâng. Berarti nyanggep kalakowan sakonè'. Karena kan sonnat kan, matè'è olar, matè'è apa? Kala, kan sonnat kan. Termasuk fawasiq kan, fawasiqul khammas. Termasuk lima hewan yang sunat dibunuh, baik di tanah halal atau di tanah haram. Ellang, sèka, umpamana kan sonnat dhâng-dhâng, sonnat èpatè'è, cek-cek, sonnat èpatè'è, èpatè'è. Artinya matè'è rowa ollè ghânjhârân, teko, termasuk olar kala. Jâ' parappa'na bhâjâng bâdâ kala, yâ, tokol, umpamana. Tawa olar, yâ, kennèng bisa èpatè'è, umpamana patè'è. Patè'è, yâ, ka solat ta' mabâtal. Karena Kanjeng Nabi makon, "Wa amara bi qatlil aswadaini fi sholah." Atawa bi daf'il mari, dinna'. Kanjeng Nabi makon kaangghuy nolak orèng sè lèbât. Lèbât è adâ'na tengnga bhâjâng kan haram, kan? È kennengngan anu napa? È sajâdâna. È sajâdâna umpamana lèbât è adâ'na kan ta' ollè. Kecuali ta' mau pajhâlânan polè. Karena mon bâdâ orèng lèbât, dâ, sonnat tolak, cè' bâghi. Lah, rèya nolak orèng sè lèbât jârèya, jârèya ta' mabâtal ka bhâjâng. Èangghep sakonè', karena Kanjeng Nabi makon. Bârâmpa asta sabbhân, wa? Tello', ngara. Tello', tello asta. Tello asta dâri bun-budina rèng abhâjâng ka bun adâ'na rèng abhâjâng. Tello asta, tinggi saasta sekitar 40 senti. Dhâddhi 40, sekitar sameter 20. Dâri bun-budina orèng ka bun adâ'na orèng. Jârèya mon lèbât, è adâ'na orèng sè abhâjâng è dâlem jarak jârèya, mon umpamana ngangghuy sajâdâ, lah jârèya apa haram. Tapè mon ta' ngangghuy sajâdâ, enjâ'. Ta' ngangghuy haso, yang sabbhân kan mon sè partama kan èsonnataghi nyabâ' tongket. Mon bânnè tongket, umpamana ya bangonan, è adâ'na bangonan. Mon bânnè bangonan, ya nyabâ' bâto haso. Mon tadâ' haso, ya ngangghuy garis. Padâ bân garis sajâdâ. Lèbât è adâ'na orèng abhâjâng èla' jârèya. Mon ta' ngangghuy sakalè, sajâdâ ta' ngangghuy, ya, iyâ, enjâ', adâ' bâtes jârèya. Lèbât ya. Ta' apa. Salan sabhâjâng. Bâtes, iyâ. Kan bâdâ la, anu, la, wah. Tapè mon lama'-lama' umum, wah, lama' nga' rèya kan tadâ' anu. Enjâ' bânnè, wah. Tadâ' garis, tadâ' garis. Ya, karena karpet umum, enjâ'. Tadâ'. Ya, tapè ta' bhâghus, Pak, pon lèbât è adâ'na orèng, kecuali terpaksa. Karena bhâjâng ini termasuk khairun maudhu'un. Termasuk ibadah sè palèng ghântheng. Sudah saya tanya, Nabi berapa sholat, HP-nya pada di depan, di gereja. Kan tak apa-apa. Iyâ kan, fi'lun qalil. Kor sè aniat èn maènan. Mon aniat èn maènan. Kan bâdâ bân anu, jadi aman, apa? Hataman. Hataman, neggu' HP, Bang. Atau mon kana tako' èkala' orèng, HP-na bâdâ è pèngghir, sabâ' allè ka allè. Ya, abhâjâng ta' khoso', kèra-kèran ka HP. Kala' sabâ' ya adâ'. Ya adâ'. Ta' arapa. Ya, tapè intina, dâ' remma sè è dâlem solat rèya abâ' bâdâ ta'zim, seakan-akan abâ' ngadhep ka rajâ. Dhâddhi, jhâ' alako bhârâng sè ta' kapra. Jhâ' alako parkara-parkara sè kèrana marusak kasopanan. Mon karo anu kan enjâ' nyabâ' HP. Tabung, Bang. Tabung. Ya, kèng batal. Kèng ta' dhusa. Mèghâ' solat rèya tanpa bâdâ anu kan dhusa. Mon solat wajib. Parappa'na abhâjâng dhuhur, tadâ' apa-apa, mon pas solat, èpèghâ' nyanyadâ' sabbhân kan haram, dhusa. Mon nga' jârèya enjâ' sè bâdâ darurat, ya kan, ambu. Tabung. Bhâjâng polè. Tapè bânnè syiddatil khauf, jârèya. Kèngèng anambuwâ kan? Anu anambuwâ. Lah, kèra-kèran malolo siang malem, Bang. Walaupun waktu la mepet. Walaupun jhân sabbhân ya, adâ' dinna'. Secara hukum, secara fikih, kèra kan ghâllu, lebih bagus jhâ' ambu. Karena jârèya urusan duniawi. Sedangkan yang sè èlakonè jârèya urusan ukhrawi. Adapun ulama jârèya bhâghusân ta' ambu. Tapè, iki buru-buru pèkkèr-pèkkèr nemmo, lo, ta' nyaman, dhâggi' abhâjâng ta' khoso', lagghu' abhâjâng ta' khoso', bânnya' parlèna. Dinna' tabâng, bhâi. Jhâ' bânnè dhusa karo bân polana bhâghusân mon ta' ambu. Padâ bân kakè patè'na orèng, ya patè'na orèng, dhâbuna ulama, kan lebih bagus ya alabân. Padâ bân Qabil bân Habil lambâ' kan alabân. Lebih bagus ya alabân, abâ' patè'na umpamana lebih bagus ya alabân. Kèng mon alabân, ya ta' arapa. Ya kan, bagus nang alabân. Abâ' ta' sala. Kan Habil kan ta' sala. Ta' alabân. Ini dhâbuna ulama, ya, jârèya. Bhâghusân ta' alabân, ya, patè'na orèng marè abâ' tadâ' sala. Kèng mon alabân, membela diri, ta' masalah, ta' dhusa, ya. Ya, alabân, ya, kecuali rèng-orèng sè anu, napa la? Sè semma'an ka Pangèran. Iyâ, karena ulama mazhab, karena Imam Subki, gitu kan. Bânnè Imam Subki sè anu, wae, sè ahli fikih. Imam Subki jârèya morèd, teppa' morèd, sapa la? Junaid Al-Baghdadi. Pottrana sanga', èpatè'è ya. Èpatè'è ya, ini sing èpatè'è kasokan. Patè'è sèttong kasokan. Sing la ngabi' mènnem ngara parampok kan anu. Heran kan, "Napa sampèyan ma' kasokan malolo?" Padahal ana'na èpatè'è, èpatè'è. Kaulâ senneng polana kasokanna Allah terlaksana. Ma' ta' tèla ghellâ' sampèyan sè sapanèka. Sè ngabâlâ. Yâ, pas ambu, pas ambu kan, pas ambu. Atobhât. Yâ, pola mon nga' jârèya kan ghellâ' rèng-orèng lambâ'. Yâ, mon nga' abâ'-abâ' jâ' ta' dâpa' ka jârèya. Iyâ, bhâghusân ta' alabân. Yâ, patèna orèng bhâghusân ta' alabân. Dhâbuna ulama bhâghusân ta' alabân. Kèng mon alabân ta' masalah. Ta' masalah. HP-na parappa'na bhâjâng èghibâ buru orèng. Lebbi bhâghus yâ kabân. Apa jâ' ghun urusan dhunnya. Tapè mon kèran pas dhâggi', maghrib ta' khoso' polè. Bânnya' perrènna. Iyâ, kan ta' khoso'. Artèna abâ' ta' pasra, kan gitu. Tabâng, bânnya' gangguan, pasal bânnya' perrèn. Bi khilafil qalili, kalabân abhidhâi sè sakonè', kalabân abhidhâi kalakowan sè sakonè'. Contona kalakowan sè sakonè', ka khutbataini, akantha duwâ' tèngka'an. Ka khutbataini, akantha duwâ' tèngka'an. Wa inittasa'ata, sanajjân lèbâr kaduwâna. Wa inittasa'ata, sanajjân lèbâr kaduwâna. Atèngka' du kalè kèng jhâng-lajhâng. Lagghu' èangghep sakonè', haitsu la watsbata, sakèrana tadâ' lonca', tadâ' ponapa lonca'. Mon alonca' makè sakalèyan, èangghep bânnya' makè sakalèyan. Mon ajhâl biyasa, atèngka' biyasa, walaupun du kalè, walaupun bâr-lèbâr, èangghep sakonè'. Polana dhâbuna ulama, polana jârèya arosak, mon alonca' jârèya arosak ka rontotna bhâjâng. Mon karawan atèngka' jârèya bi' orèng mungkin ghi' abhâjâng. Tapè mon alonca' kan bi' orèng èangghep la ta' abhâjâng. Dhâddhi mon alonca' walaupun sakalèyan èangghep bânnya'. Mon atèngka' makè du kalè jhâng-lajhâng, èangghep sakonè'. Wa dharbataini, bân duwâ' tokolan. Nokol du kalè. Nokol du kalè. Èangghep sakonè'. Dhâddhi walaupun berurutan, pagghun ta' mabâtal kabhâjâng. Na'am, èngghi sapanèka. Tapè, lau qasada salasan mutawaliyatan, summa fa'ala wahidatan, au syara'a fiha, batalat sholatuhu. Lau qasada, lamun asajjhâ musalli, lamun asajjhâ orèng sè asolat, salasan dâ' tello'. È dâlem atèna asajjhâ alakowa tello' kalakowan sè ros-terrosan. Summa fa'ala wahidatan, maka karè-karè alako musalli wahidatan dâ' sèttong. Alako wahidatan dâ' sèttong. Au syara'a fiha, atawa alako musalli fiha è dâlem wahidah. Atawa alako musalli è dâlem wahidah sambi aniyat. Sambi aniyat alakowa tello' sè ros-terrosan, batalat sholatuhu, maka batal sholatuhu, ponapa sholatta musalli. Karena secara sengaja aniyat alakowa parkara sè mabatal ka sholat pas èlaksana'aghi. Atawa palapa'an alako sèttong pas aniyat alakowa tello'. Polana orèng jârèya aniyat ka alako kalakowan sè mabatal ka bhâjâng. Mon ghun aniyat malolo, enjâ'. Engko' marèna ngakana umpamana. Ta' ngakan, iyâ enjâ'. Atau engko' marèna apa, atèngka'a tello kalè sè ros-terrosan. Tapè ta' enjâ', kabhâjâng ta' batal. Tapè sakalè alako, ghi' ghun alako rowa langsung batal. Karena niyatta laksana. Ta' osa sampè' tello', ghun nganam alako sakalèyan langsung batal. Mon aniyat tello', atèna aniyat alako sè bânnya' sè ros-terrosan. Aniyat alakowa parkara sè mabatal kabhâjâng. Apa kalakowan sè mabatal kabhâjâng? Sè laèn padâ. Aniyat alakowa kalakowan sè mabatal kabhâjâng. Ghun alako, ghun nganam alako langsung batal. Karena Iyâ, jârèya, aniyat mèghâ' sholat kalabân kalakowan. Bânnè aniyat mèghâ' sholat, aniyat adhingghâl, alako parkara sè mabâtal ka sholat. Wal katsirul mutafarriqu bihaitsu yu'addu kullun munqathi'an amma qablahu. Boleh, wal katsiril mutafarriqi, iyâ, iyâ. Bân kalakowan bânnya' ka khutwataini, wal katsiril mutafarriqi. Èangghep sakonè' kèya, wal katsiril mutafarriqi, bân kalakowan bânnya' al mutafarriqi sè asapèsa. Bihaitsu yu'addu kullun munqathi'an, kalabân sakèrana yu'addu èbitong kullun padâ sabbhân-sabbhân sèttong munqathi'an panèka apèsa amma qablahu dâri, munqathi'an panèka pegghâ' amma dâri bhârâng qablahu sè è sabellunna kullun. Jârèya tamaso' èangghep sakonè', dhâddhi ta' bâtal. Alako kalakowan bânnya' jhâ' èlong papolongnga, tapè asapèsa, jârèya pagghun èangghep sakonè'. Mon asapèsa, bâdâ jeda atabâ è laènna. Ghi' bhuru alèngka, pas marè jârèya aghâru tanangnga. Marè jârèya pas ompamana apa? Atolè ompamana jârèya. Marè, pokon kalakowan sè bânnya' tapè ta' aruntut. Ta' aruntut. Kèng jhâ' èpapolonga bânnya'. Lah, jârèya ta' masalah. Ghi' bhuru atèngka. Marè neng raka'at kedua. Apa? Aghâru. Tekan raka'at ketiga, ngallè HP, umpamana. Lah, jârèya, makè la bânnya' sè èlong papolonga, jârèya pagghun èangghep sakonè'. Wa haddul bawawi bi ayyakuna bainahuma qadru rak'atin dhaifun kama fil majmu'. Dhinèng bâtessanna Imam Al-Baghawi, bi ayyakuna bainahuma, kalabân kodhu bâdâ bainahuma panèka è antarana duwâ' kalakowan, è antarana fi'laini. Bi ayyakuna kalabân kodhu bâdâ bainahuma panèka è antarana fi'laini, è antarana duwâ' kalakowan, qadru rak'atin panèka sakadâr saraka'at, dhaifun panèka dhaif, kama fil majmu' kalabân sebbhut è dhâlem kitab Al-Majmu' karangan Imam Nawawi. Kama fil Majmu' akadha sè èsebbhut neng kitab Al-Majmu'. Imam Al-Baghawi aberri' kat-okat, bâtesan, okoran bahwa sè èangghep ta' ros-terrosan jârèya mon ella'an kalakowan sè partama bân sè kaduwâ' arèya sekitar saraka'at. Aduh, bahaya. Satèya umpamana aghâru. Ghi' ta' ollè sakadâr saraka'at, pas aghâru polè, umpamana. Menurut Imam Al-Baghawi, jârèya èangghep ros-terrosan. Jârèya dhaifun, jârèya dhaif, jârèya bahaya, jârèya kuwi bâtal kabbhi orèng. Jadi Imam Nawawi neng kitab Al-Majmu' èkabâlâ pendapat Imam Al-Baghawi jârèya dhaif, dhaif. Intina bâdâ ta'zim neng sholat rèya. Karena abâ' parappa'an menghadap raja diraja, rajana para raja. Mon abâ' ngadhep ka kèyaè dhâddhi sopan, abâ' ngadhep ka bupati sopan, ka gubernur sopan, ka presiden sopan, apa polè ngadhep ka Allah. Jhâ' ru-ghâruwân, jhâ' lè-tolèyan, jhâ' nga'-lènga'an. Pa-anu, pafokus, padinès, pajhâ' dinessa. Pajhâ' dinessa. Usaha dinès. Ya, orèng mon la khusyuk, ya, ta' nèng kabânta', mon la khusyuk ngabâr sahabat, lambâ'. Sayyidina Umar neng sèttong carèta kan, atau Sayyidina Ali, kan neng riwayat laèn, parappa'na è capo' pasar, èsoro lajâ' parappa'na asolat. Sehingga karena apa? Sing parappa'na asolat, ya lajâ' ta' karassa. Tapi mon abâ' kan kèkè' rengngè' kan, ya karassa, rè. Mon bâdâ sahabat jârèya kan carètana sapa? Ibnu Zubair. Abdullah bin Zubair bin Awam. Jadi, dhing asolat è Masjidil Haram nèko, wah. Ada, pokokna dhing asolat, sè bâkto sè yakin Masjidil Haram. Asolat è Masjidil Haram, ada bi' mano' èko' tongko'. Dhârin sè ta' akuliyân, dhârin abidhâ asojud. Peluru lèbât è bân cangkemma, ta' akuliyân, aku. Mano' nang-tennang, è attas, èsangghu bânnè orèng. Dhârin ta' akuliyân, dhârin khusyuk. Ya, adab kan ghâllu, adab. Kodhu èparambhâjâ rè adab. Dhâddhi kalambhi adab. Jhâ' ngangghuy kalambhi sè sala kaos paghi' dhâbât. Dhâbât. Padahal ngadhep ka Allah. Kan ta' anu jârèya. Tingka onjhângan, monteng kalambhina. Tingka Allah Ta'ala. Iyâ, bâdâ tolèsan rèya, tolèsan rèya. Kaos hadiah. Iyâ kan, berarti kan korang, berarti. Abâ' korang ngargai Allah Ta'ala. Abâ', apa, kennal bân orèng rajâ, kennal bân rèya, rèya, angghâ. Ka Allah Ta'ala ngadhep bân arè adâ' rassana. Adâ' apa ghâ' aèn bhâreng, bhâreng bânnè apa ghâ' aèn. Berarti apa? Abâ' ka Allah Ta'ala korang. Padahal mon orèng-orèng sè la ongghuwân-ongghu ka Allah Ta'ala, ya jârèya, mon ngadhep ka Allah Ta'ala, persiapaghi kabbhi sabhârângnga. Kalambhi-kalambhi terbaik. Umpamana sandal, sandal terbaik. Umpamana entar ka masjid, ngangghuy kendaraan terbaik. Karena kaonjhânganna, apa, nyambhâdhânna onjhânganna Allah. Terbaik kabbhi. Bânnè, Pak. Jârèya intina adab. Orèng, disebut ulama, orèng rèya mon biyasa adhingghâl adab, di-budina orèng jârèya adhingghâl sunnah. Mon orèng biyasa tahawun, tahawun ènthèng, mengentengkan, ènthèng adhingghâl adab, tata krama dâlem sholat, tata krama. Di-budina sunnah itu. Èngghi. Sè la abit orèng jârèya ghâmpang adhingghâl sunnah, ènthèng, sehingga man-nyaman adhingghâl sunnah. Di-budina mangka sè wajib itu. Èngghi. Diadab, kadâ', diadab. Essa abhâjâng umpamana karo ghun asarongan, essa mangka kaulâ bujâ ta' nang di luwarna. Tapè kan adab, kan. Artèna, sholat orèng sè nga' jârèya, walaupun essa, enca'an akal, enca'an syariat, ta' kèra ètarèma karena korang adab. Tapè kan atèna, ya, atè kan tadâ' sè tao. Memang orèng la abhâjâng la nga' jârèya, atèna san la korang ngagungngaghi, ya ampon. Orèng ngagungngaghi, walaupun ngala' sè terbaik. Jhâ' rèng kaonjhângan ghântheng-ghântheng, pastè ka Allah Ta'ala korang adab. Mènta ètarèma, tarèma'aghi ibâdâna abdhina, ya, ta' tarèma bhâi. Nah, korang adab. Kakè umpamana namoy umpamana ka ma' kaya atau namoy ka orèng umpamana ta' adab, kan ta' nyaman ka ma' entar, apa, ka bengko, ka ghuna salebârân kan. Di attasna to'ot, ora èkatèla' umpamana kan. Ta' adab, dhâddhi kangko' rowa, ya bâdâ bâsi'en, ya, bâdâ ilmu atè, bâdâ mental lah. Ma' kodhu ètarèma, artèna ta' maso' ka jârèya. Ka Allah Ta'ala adâ' iyâ kèya. Ka Allah Ta'ala. Mon korang adab, makè la ghenna' syarat rukun sunnat èlakonè kabbhi. Iyâ essa, artèna ta' kèra ètuntut andi' otang, tapè soal ètarèma. Laèn polè, laèn masalah. Dhâddhi, dâ' remma sesopan mungkin, coma hadus buru-buru sabojong terro dhuliyân marè. Set, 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 ya kan, set lagi lah, ya, orèng lambâ'. 24 jam, èpènta lèma kalè bi' Allah Ta'ala, sè lèma kalè ta' dâpa' 5 mennit. Dâ' remma sè ka Allah Ta'ala. Jadi, karena abâ' è bâkto jârèya ngadhep ka penguasa langit dan bumi. Walau kana al-fi'lul katsiru sahwan, wallahu a'lam. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الملك المتعال، المنزه عن الشركاء والأمثال، الذي بين لعباده الحرام من الحلال، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تصلح القلب واللسان من فساد الأفعال، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي طهره الله ظاهرا وباطنا ووصفه فوق ما يقال، فهو النبي المصطفى والحبيب المجتبى والهادي من الضلال، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه بالغدو والآصال. آمين. عن أبي عبد الله, ècarèta'aghi dâri Abi Abdillah An-Nu'man bin Bashir, ropana Nu'man bin Bashir. Nu'man bin Bashir ya termasuk sahabat sè pertama kali rembi' è Madinah salessèna hijrah dâri Ansor. Mon dâri Muhajirin, bayi sè pertama kali lahir è bâktona Kanjeng Nabi hijrah ka Madinah, arèya Ibnu Abbas. Mon dâri Ansor, arèya sè rembi' pertama è bâktona Nabi dâpa' ka Madinah, bâktona hijrah ka Madinah. Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu. Qala, adhâbu Nu'man, "Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu," ngèdhing kaulâ dâ' ka Rasulullah, yaqulu, ahli adhâbu Rasul, kaulâ ngèdhing Rasulullah adhâbu, "Innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma musytabihatun la ya'lamuhunna katsirun minan nas." Kanjeng Nabi adhâbu, "Innal halala bayyinun," saongghuna ponapa halal, bayyinun, panèka jelas. Tadâ' kasamaran. "Wa innal harama bayyinun," bân saongghuna ponapa haram, bhârâng haram, bayyinun, panèka jelas. Tapè, "wa bainahuma musytabihatun," bân panèka è antarana kaduwâna halal bân haram, musytabihatun, dhinèng bânnya'-bânnya' parkara sè samar, sè ta' jelas jhâ' haram, ta' jelas jhâ' halal. "La ya'lamuhunna katsirun minan nas," ta' tao hunna dâ' musytabihat, katsirun, pasèra orèng bânnya', minan nasi, dâri manossa. Dhâddhi bâdâ tello', dinna'. Bâdâ halal, bâdâ haram, bâdâ syubhat. Bhârâng sè ta' jelas halal bân ta' jelas haram. Halal rè apa? Halal dinna', iyâ, na', bâdâ perbedaan pendapat è antara Imam Syafi'i bân Imam Abu Hanifah. Menurut Imam Syafi'i, sè èkoca' bhârâng halal sè jelas rowa, arèya ma lam yarid dalilun bi tahrimihi. Dhâddhi, bâdâ perbedaan jhâu marèna è antarana halal menurut Imam Syafi'i bân halal menurut Imam Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah Nu'man. Nyama dhâggingnga Nu'man. Mon Imam Syafi'i nyamana Abdullah bin Idris. Dhâbuna Imam Syafi'i, sè anyama halal, ma lam yarid dalilun bi tahrimihi, sesuatu yang tidak datang dalil dengan keharamannya. È Qur'an tadâ', è hadis tadâ', neng ijma' ulama tadâ'. Tadâ' sè ngarammaghi. Artèna jârèya bisa ka jelas èdhâbuwaghi halal atabâ ta' èsebbhut. Tadâ' dalil sè ajellassaghi kaharamanna, baik dari Qur'an, hadis, atau ijma' ulama. Tadâ' dalil sè ajellassaghi kaharamanna. Tadâ' dalil, tadâ' nas. Tadâ' dalil sè ngarammaghi. Mon menurut Abu Hanifah, sè anyama halal, ma warada dalilun bihillihi. Parkara sè bâdâ dalil dâ' kahalalanna. Arè jhâu rè bisa. Menurut Imam Syafi'i, halal rowa parkara sè tadâ' dalil sè ngarammaghi. Dhâbuna Abu Hanifah, sè anyama halal, parkara sè bâdâ dalil kahalalanna. Dhâddhi, mon tadâ' dalil tentang halal, bânnè bhârâng halal. Mon Imam Syafi'i, Mon tadâ' dalil sè ngarammaghi, halal. Tema luas, anu, Imam Syafi'i bân Imam Abu Hanifah. Kopi. Kopi rè mon menurut Imam Syafi'i halal karena tadâ' dalil sè ngarammaghi, è Quran tadâ', hadis tadâ', ijma' tadâ'. Mon menurut Abu Hanifah, kopi rèya tadâ' dalil sè ngalalaghi bahwa kopi halal. Dhâddhi maso'. Aroko', bâdâ dalil sè ngalalaghi? Ta' halal menurut Imam Abu Hanifah. Menurut Imam Syafi'i, tadâ' dalil sè ngarammaghi, berarti dalilnya baik Quran, hadis, atau ijma. Jadi halal, gitu. Jadi, ya, agak sempit, anu Abu Hanifah jadi. Bârâng halal pas sakonè'. Bânnè dâ', bânnè dâ', mang. Maksudnya, Imam Syafi'i itu, nah, itu halal, nasè' karowa, gini orèng, pola halal. Ya, bâdâ dalil sè ngarammaghi. Lamon akantha dâlem dhâbuna Allah Ta'ala, "Wa ahallallahul bai'a wa harramar riba." Itu jelasnya jârèya. Jadi menurut Imam Abu Hanifah, bai' jelas halal karena bâdâ dalil sè ngalallaghi. Riba jelas haram karena bâdâ dalil sè ngarammaghi. Mon sè tadâ' dalil, cè' halal, pas haram menurut Abu Hanifah. Menurut Imam Syafi'i, mon tadâ' dalil sè ngaram, ayo, iyâ, ya, aghâ'ân roko' umpamana. Menurut Abu Hanifah, ya, tadâ' dalil sè ngalallaghi. Ya, haram. Mon umpamana menurut Imam Syafi'i, tadâ' dalil sè ngarammaghi. Berarti halal. Ya, tapi kan pendapat Abu Hanifah kan bi' ashab ta' noro'. Ta' noro' karena terlalu sempit. Anu, Abu Hanifah, ya, aghâ'ân lowas, tapi aslina ya cè' sekken dalam, apa, satu sisi sekken, tapi dalam biasana sè ghâmpang dâ' Abu Hanifah neng urusan muamalat, neng urusan sosial, tadi kan anu, apa, dhemmang. Dhemmang. Wakaf ngangghuy pèssè ollè. Ya, Abu Hanifah. Menurut Imam Syafi'i, ta' ollè sakalè. Karena bisa ghemmet kan. Sedangkan wakaf ta' ollè matadâ' bhârângnga. Ollè ngangghuy tanpa matadâ' bhârângnga. Tapi menurut Abu Hanifah, enjâ' pèssè ollè. Tapè kalabân syarat ta' ollè kaangghuy konsumsi, harus kaangghuy modal. Sehingga ta' ghemmet. Dhâddhi, ollè awakaf pèssè menurut Abu Hanifah, tapè ta' neng kabelli lama, ta' neng kabelli usaha, ghâbây modal, modal usaha. Sehingga ta' ghemmet. Mon èkabelli karpet, èkabelli anu, wakaf umpama. Makè menurut Abu Hanifah, ta' bisa. Abâ' ghâmpang, wi pèssè, bisa. Ding, apa? Ding bhâsa, zakat fitrah. Mon Syafi'i, ta' ollè. Mon Abu Hanifah, ya, kaki nyaman. Alasanna Abu Hanifah jârèya karena pèssè lebbi ghâmpang. Kabelli rèya bisa, ya, rèya kabhutowanna orèng ghâmpangan pèssè, tèmbhâng aropa bherrâs. Tapè dalam hal laèn nga' bi' buru, berrâ' Abu Hanifah. Sholat sè lèma' bâkto ka Abu Hanifah bânnè lèma' bâkto, ennem bâkto. Witir termasuk sholat fardhu ka Abu Hanifah. Ya, tapè bi' ashab, bi' ulama sè mazhab Hanafi sè anu kan padâ ta' toro' kèya. Karena, ya, jârèya, apa ya, apa, lebbi kowat sè adhâbu bahwa sholat sè fardhu rèya lèma'. Ya, tapè dalil padâ kowat dhin Abu Hanifah jârèya bahwa witir jârèya wajib. Dhâddhi, amun menurut Abu Hanifah, sholat fardhu rèya ennem. Bân witir polè. Dhâddhi, iyâ bâdâ min plus lagi, ya. Imam Syafi'i bâdâ neng sèttong hal ghâ' ghâmpang, tapè neng hal laèn ghâ' ghâmpang. Kan mangkana abâ' ta' ollè talfik, talfik wah lè-mèlè sè ngala' sè Abu Hanifah sè dhâmmang, ngala' Imam Syafi'i sè dhâmmang. Bâdâ sè dhâmmang Imam Malik, Imam Malik ngala', bâdâ neng Imam Ahmad dhâmmang, ya kan? Ngala'. Kan ngala' sè mang-dhâmmang malolo. Di budina syariat itu ulama pas ta' berharga lepasan. Coba lah nyaman ngala' sè nyaman. Ngala' sè, kan mangkana ulama bânnya' sè adhâbu ngangghuy madhab laèn, ngallè ka madhab laèn, ya ta' ollè, kecuali darurat. Dhâddhi, ca'na, "Lau ra'aina nabatan," seandainya kita melihat tanaman. "Wa lam na'lam amudirrun huwa am la," dan kita tidak tahu apakah tanaman itu, apa, membahayakan au la, atau tidak. Au hayawanan, atau kita melihat hewan. Lam ta'rifhul Arabu, yang tidak dikenal oleh orang Arab. Maka fal asybah kama qalahul Imam Rafi'i, menurut sebagaimana dikatakan Imam Rafi'i, wa ghairihi, wa ghairuhu, bi madhhabil Imam Syafi'i al-hillu. Menurut mazhab Syafi'i, tamennan atau hewan jârèya halal. Arapa? Li sukuti, apa sè hewan sè ta' temmo apa jârèya mudarat apa enjâ', atau hewan jârèya apa, hewan sè ghâ' ta' temmo jâ' halal bân haram. Ngatèla' hewan, abâ' ta' tao apa rèya halal apa haram. Menurut Imam Syafi'i, jârèya halal karena tadâ' sè ngaramaghi. Menurut Abu Hanifah, jârèya haram karena tadâ' dalil sè ngalalaghi. Jadi, bâjâ berrâ' Abu Hanifah neng masalah jârèya. Termasuk tabi'in, sebagian adhâbu termasuk tabi'in Abu Hanifah jârèya, karena ghuruna bâdâ sè sahabat. Dhâddhi bâdâ halal ya jelas, haram jârèya jelas. Tapè è antarana halal bân haram jârèya, arèya bâdâ sè remmang-remmang. Lha arèya sè kenceng dhâddhi, apa nyamana? Dhâddhi perdebatan, sè remmang-remmang rèya. Apa èkoca'na halal? Enjâ', èkoca'na. Mon ompamana abâ' èberri' pèssè bi' orèng, sè orèng jârèya kalakowanna jhubâ'. Tapè salaèn alako jhubâ' jhughân alako sè halal, atanè, atanè. Ompamana amaèn, amaèn. Abâ' èberri' pèssè, lha pèssè jârèya syubhat. È antarana halal bân haram. Bisa jadi ollèna tanè, bisa jadi ollèna maèn. Jârèya nyamana syubhat. Dhâddhi bârâng ta' jelas. Bârâng ta' jelas. Wa bainahuma umurun musytabihatun, dan di antara keduanya, di antara halal dan haram, ada umurun, banyak, bânnè sèttong, umurun, banyak perkara, musytabihatun, yang samar, la ya'lamuhunna katsirun minan nas, yang tidak tahu kebanyakan manusia. Artinya yang tahu hanya sedikit manusia. Sapa sè tao? Ya, para mujtahid bân ulama-ulama sè alim. Termasuk akantha Imam Nawawi, Imam Ibnu Hajar. Sedangkan engko' bân kakè rèya termasuk katsirun minan nas. Jadi, mon bâdâ apa-apa, jhâ' pas kor, "Wah, iyâ, salah." Jhâ' pas kor sakor, iyâ, karena abâ' kita tahu. Mon akantha Ibnu Hajar, kita arapa, salah, kakè. Mon akantha engko', jadi ya ta' bisa, karena mungkin bâdâ pendapat sè ngollèyaghi. Ya ta' bisa madhetteng, karena abâ' padâ ta' tao. Padâ ta' tao. Jadi ya, jadi Sè bisa aberri' faedah yakin, ya, ya karo sè anu, sè apa? Sè jelas, ya, sè jelas sakonè' kan, sè jelas halal bân sè jelas haram. Umumma sè maso' ranah ijtihad, arèya bhârâng ta' jelas. Karena bhârâng ta' jelas, ya sè tao Imam Syafi'i, sè tao Imam Hanafi. Karena padâ ta' jelas, padâ andi' pendapat bân-sèbân. Sè palèng bânnya' sè ta' jelas, ya. Bâdâ ulama adhâbu bahwa arèya, ya apa contoh? Jhân sèttongnga arèya ollè, jhân sèttongnga ta' ollè. Bâdâ ulama kèyaè adhâbu jârèya ollè, bâdâ sèttong kèyaè adhâbu ta' ollè. Lha, jârèya tamaso' syubhat. Dâremma bâ' mon syubhat lebih baik menghindar. Mon sè bhâghus menghindar. Mon sè bhâghus menghindar. Ya, tapè apa? Laisa kullu khilafin mu'tabarin. Tidak setiap perbedaan pendapat mu'tabarin dihitung. Sè dihitung arèya mon perbedaan pendapat è antarana para ulama sè diperhitungkan sè kala alim ongghu. Mon karo ghun sèttongnga ulama, sèttongnga orèng biyasa. Oh, jârèya bhidhâ pendapat sè ulama sèttongnga. Padahal ulama'an karo ghun ulama penceramah karo, ya. Bânnè ulama ongghu. Sèttongnga ulama ongghu, ahli fikih ongghu. Pas sèttongnga, wah, jâ' arèya dhâbuna kèyaè rèya. Kèyaè, iyâ karo ghun kèyaè, bânnè ulama. Karo ghun tokang acaca è attas podium umpamana. Ghi' bi' rèng awam, èangghep ulama. Iyâ, ta' ètong bhidhâna pendapat ulama sè karo ghun penceramah, sèttongnga ulama sè ongghuwân, la ta' ètong. Sè apa? Bânnè apa, oh, sè dhâbuna kèyaè rowa kan enjâ', dhâbuna kèyaè rowa enjâ'. Èsellèng kèyaèna ghâllu. Dâri pola orèng umum rè ta' tao ka jârèya. Kor poko'en ongghâ ka podium jârèya. Ulama. Ulama apa ya macem-macem. Bâdâ ulama arèya umpama pènter neng urusan fikih. Sèttongnga alim kèya, tapè bânnè neng fikih, neng tafsir. Mon sè ulama tafsir umpamana ta' alim fikih, pas bhidhâ pendapat bân ulama sè alim fikih, ya ta' ènèng, ta' ètong kèya jârèya. Karena bânnè bidhâng, bânnè bidhâng. Padâ bân dokter umpamana adebat neng masalah THT. Neng masalah THT, dokter dua adebat neng masalah THT, masalah telinga, apa? Hidung dan tenggorokan. Enjâ' anu sè dokter sè spesialis THT, dâ' iyâ, dâ' iyâ, dâ' iyâ. Bi' sèttongnga èbânta, sè abânta ahli jantung. Iyâ, ta' ètong sè pendapat ahli jantung walaupun padâ dokter. Kèyaè kan padâ, ulama padâ, ulama ahli rèya. Sèttongnga ahli, mon la abânta è laèn bidhângnga, ya, la yu'taddu, tidak diperhitung. Dâri apa tang orèng awam jârèya, iyâ, ta' bisa mèlè èla' jârèya. Jadi, kor pokokna bânta, aghâ-aghâna ulama, pas, ya, jârèya, kan bhidhâ pendapat, arowa kèyaè anu. Padahal kèyaèna bânnè ahli, bânnè ahlina. Bâdâ apa, spesialisasina bân-sèbân. Mon orèng awam, mon orèng teman ngajhi kan, iyâ, ya. Bisa nih, bisa mèlè. Jadi, bânnè kon-polan kèyaè umpamana bhidhâ pendapat pas ètoro', mon la kalowar dâri bidhângnga, tidak diperhitungkan. Engko' bahas tentang politik. Engko' ta' tao politik, iyâ. Bânnè bidhâng. Pas engko' bhidhâ pendapat bân orèng sè la ahli politik, ahli politik apa polè, paghi' sè la pènter politik, paghi' dhâddhi pelaku politik umpamana. Bhidhâ pendapat bân engko' umpamana, iyâ sè tentang endi sè la tidak diperhitungkan karena bânnè tang bidhâng. Jadi, laisa kullu khilafin kana mu'tabaran. Tidak setiap perbedaan pendapat itu diperhitungkan. Mon dokter apa? Cè' ghighih umpamana. Ta' bitong, cè' toro', mon arta urusan jantung. Matè kabbhi lagi orèng. Iyâ, matè kabbhi, mon matè. Nyagep matè orèng. Lha, arèya polè rè. Orèng dhing-ghering. Dhâbuna Imam Nawawi, arèya pendapat ulama, ya. Kakè mon entar ka rèng-ghering, jhâ' kor-sakor. Mon umpamana bânnè dokter, bânnè dokter. Akantha kakè kan bânnè dokter. Dâpa' entar ka rèng-ghering. Oh, jârèya bâri' anu, jârèya. Bârâs jârèya ghi' bâri' anu. Èsoro ngènom rèya. Ternyata dhilâ ngènom jârèya pas matè. Bisa. Artèna mon umpamana naghârâ Islam, ètuntut bisa kisos. Nyagep matè orèng. Tapè mon dokter sè la kala ahli, spesialis umpamana, jantung umpamana. Èobâdhi bi' dokter, jârèya dhâbuna Imam Nawawi, èobâdhi bi' dokter sè spesialis jantung. Penyakit aja jantung. Èbâri' obât pas matè, ya enjâ', tadâ' apa. Karena la karena ahlina. Tapè mon kakè, Pak, man sènga', tè. Laghuna orèng nga' jârèya, kan sèttongnga anu nikah, umpamana ya, anu rèya. Bâdâ sèttongnga dâteng anu rèya, ibu din ya, mabuk di. Mon la kalowar dhibi', dah, ngajhâk, no. Jhâ' toro', mon entar ka tokang jual obat, polos bâdân penyakit, bisa tambah. Bisa tambah. Mon ka Mekasan, bâdâ spesialis ya, jantung, gigi, penyakit dalam. Ta' abhânta laèn, karo, Pak. Tapi mon èproppo. Mulai dari penyakit korèng sampai Laisa kullu khilafin kana mu'tabar. Halal jelas, haram jelas. La sè neng ranah ijtihad rèya sè mustabihat, mustabihatun la ya'lamuhunna katsirun minan nas, sè tao hanya sedikit manusia. Engko' bân kakè tamaso' sè sangonè' dhâddhi atoro' sè ollèna ulama. Allahu a'lam. Pola tadi saya tanya lagi. Ada. Mandhâr, mandhâr, mandhâr manfaat. Mandhâr barokah. Bijahi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa bi barakatil Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Sè bhâkal dâteng Mahrus Barong Muncul. Bâdâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Bân parlo èkaonèngè dâ' sadhâjâ asatidz sesuai kalabân undangan ghi' bhuru sè ampon beredar, ka'dinto èso'ona hadir sadhâjâ arè Minggu jam 8 sampè' lastarè karabuwân dâri Sidogiri.